In this video, we are going to talk about applying for a D visa to work in Estonia. Essentially, we are going to talk about working short-term. There are many reasons why you should consider coming to Estonia for work. First of all, Estonia has a labor shortage in many industries. This means less competition and, in some cases, higher salaries. The latest data shows a continuously high demand for workers with different skill sets, from software developers and other specialists working in the IT sector to the workforce in horticulture. If your profession is in demand, you don't really have much to worry about. The risk of losing your job is rather low, as is the risk of staying unemployed in the longer term. The low risks are connected to the general level of unemployment, which is below the rates of most other European countries. But how about the rights equality? In the Estonian society, men and women are treated equally. Any type of discrimination or inappropriate comments based on race, gender, age, appearance, etc. should be avoided. Labor market demand. We already spoke about the labor shortage in Estonia. But what professions are especially wanted? Let's start with skilled labor. Estonian employers will most definitely welcome construction workers, welders, health professionals, software developers, speech therapists, and audiologists, among others. If you look for simple work, you won't face any difficulties in your job-seeking process if you are no stranger to different kinds of work in horticulture or farming. You will also have luck if you can operate or repair machinery used in farming and forestry. Selleks, et kolmanda riigi kodanik saaks Eestis tööle asuda, kõigepealt Eestis registreeritud tööandja teeb lühiajalise töötamise registreerimise taotluse Politsei- ja Piirivalveametile. Üldkorras seda saab registreerida kuni 365 päeva 455 päevase perioodi jooksul. Hooajatöö puhul oli see periood natuke lühikesem ja seadus näeb ette, et seda saab teha kuni 270 päeva 365 päevase perioodi jooksul. Lühiajalist töötamist võimalik teha ka pikemaks ajaks, kui tegemist on iduettevõttes töötamisega, tippspetsialisti töötamisega ja akadeemilise töötajaga. Siin seadus lubab teha registreeringut ka pikemaks perioodiks. Tööandja esitab taotluse Politsei- ja Piirivalveametile. Selleks on mitu viisi. Kõige mugavam ja kiirem viis taotluse esitamiseks on Politsei- ja Piirivalveameti iseteenindus, mis asub politsei.ee kodulehel ja mis on ainult eesti keeles. Siinpool ma rõhutan ka seda asjaolu, kes saavad kasutada iseteenindust. Iseteenindust saavad kasutada need ettevõtted, kes on registreeritud Eestis ja kelle juhatuse liikmed või nende volitatud isikud on kas Eesti residendid, tähendab, et neil on kas tähtajaline või pikaajalise elaniku elamisluba või nad on Eesti kodanikud. Enne taotluse esitamist tööandjale on vaja välismaalase käest 2 dokumenti. Üks digitaalne värvifoto, mis vastab dokumendi fotonõuetele, ja passikoopia isikuandmete leheküljest. Selleks, et esitada taotlus, peab olema makstud ka riigilõiv. Kui tehes taotluse läbi iseteeninduse, riigilõivu summa on 48 eurot. Taotledes lühiajalist töötamist muul viisil, nagu Politsei- ja Piirivalveameti teeninduses, koha peal, eelneva registreeringu alusel, e-posti teel või posti teel, riigilõivu summa on 55 eurot. Taotluse menetluse tähtaeg on 15 tööpäeva taotluse menetluse võtmise järgmisest päevast või viimaste puuduste kõrvaldamisest, juhul kui sellised on konkreetses taotluses. Kui luba saadud ehk tehtud positiivne otsus registreeringu puhul, saab siis välismaalane pöördudes kas viibides välisriigis Eesti Vabariigi suursaatkonna poole, kes menetleb D-viisa taotlusi ning taotleb pikaajalist D-liiki viisat, või kui ta
jällegi viibib seaduslikel alusel Eestis, pöördub ta Politsei- ja Piirivalveameti teeninduse poole ja taotleb pikaajalist teeliki viisat koha peal. Siinpool ma veel kord rõhutan, et see toiming, kui see on seoses töötamisega, viisa seoses töötamisega, peab olema tehtud pärast, kui tööandja registreerib vastava taotluse Politsei- ja Piirivalveametis. Kui välismaalase lühiajaline töötamine on Politsei- ja Piirivalveametis registreeritud ja ta viibib Eestis, veel kord rõhutan üle seaduslikel alusel, siis pöördub ta Politsei- ja Piirivalveameti poole ja taotleb pikaajalise D-viisa taotluse. Selleks on vaja täidetud pikaajalise D-liki viisa ankeet. Seda saab ta täita 3 keeles, eelnevalt Politsei- ja Piirivalveameti taotluste keskkonnas. Üks digitaalne värvifoto, passikoopia, kindlustuspoliis, eesmärgi tõendavat dokumenti, juhul kui see on töötamine, siis see ongi see lühiajalise töötamise registreeringu otsus ja riigilõiv. Vastav viisataotlus menetletakse 10 tööpäeva jooksul taotluse menetluse võtmisest. Pikaajaliste D-liki viisat vastavalt eesmärgile saab taotleda ja saada kuni 365 päeva. 2 või mitme järjestikuse D-viisa puhul kogu periood ei tohi ületada 548 päeva 730 päevase perioodi jooksul. Ehk teisisõnu, 2 aasta jooksul saab isik viibida Eestis pikaajalise D-liki viisa alusel 1,5 aastat. Lühiajalist töötamist hooajatöö puhul saab registreerida maksimaalselt kuni 270 päeva 365 päevase perioodi jooksul. Siis peale seda peab olema tehtud paus. Hooajatöö puhul see on 95 päeva ja isik peab olema ka Schengenist eemal. Siis saab tööandja uuesti registreerida lühiajalise töötamise Politsei- ja Piirivalveametis. Seda saab teha jälle maksimaalselt kuni 270 päeva. Selle perioodi jooksul peab olema isikul ka viibimisalus, mis katab kogu töötamise perioodi. Tulles tagasi pikaajalise D-liki viisale, siis juhul, kui tegemist on 2 või mitme järjestikuse D-viisaga, siis kogu periood ei tohi ületada 548 päeva 730 päevase perioodi jooksul. For more detailed D-visa application instructions, visit vm.ee.